kayu keris dawaya kejing liat cungi ide bandem wan akamat kejing maya Parish Don Bosco, St. John Bosco Shrine Sora, udah nak dur kupu buat kawan Kawer ka khat ya bar khat ki pai ba, kejing don cungu Jong ka Archdiocese, kapan sisya kejing bam kawai buat kejing penkemau ban wan sa ka procession ba ka ban long hak hak dai tarik, bai baningkong al hajar pusat. kayu keris Andon ka mas baningkong pon risiteng, ya kejing mas ba al ka po sipo baji, hadu bawai bat kandon ka jingya anti procession. Ha ka po si baji steng bakan penkut da ka jing mani sakramen. Sebab banyak wan banyak doai hudum Bosco banyak sibun ki jingkerku. Penken mau ya piru bagani kada ka shrine jo Don Bosco. Ha ka bagadon. Ka relik ne ka snap. Balawan rang. Nadu room house nam a jasip ho. Nang maki pai ba kin la ban wan duai ha nu ru phui. Ba ban yo ka jing khoi ka jing khia. Ha ka met pat ha ka men siam. Ini kadai kata ke relik Don Bosco belabu ke panghagan di shrine buat cibun ki kampela di belajar lembaga jasa jauh rukui jauh kabalang Don Bosco bakul kumta sa sisir ngawer ngakot api baro marwan cakani ka procession ba jauh ka parish kakhat kendai terik benai beningkong ajar pusat Bakin laru ban yo kalat ban duai hau ni urukui naga menta ki jingtu ba per jong ki khun ki ti jongi ba kham tam jong ka yeng ka sem anu snem ru belabu kerpang da ka balang bani snem de jubili jong ka ding na isa doin ki jing duai ba kerpang na kam tai ba pang ba sitom man la upanai ha ka ba I Reverend Father Patrick Nograng belong way na kinoya side nung duai nakam taki bapang hakinu kinu ki benta in sawan chani sapo ka Don Bosco Shrine ban pelong ki jing duai bakerpang kumsi benta jong ka jing rakhi kayu keris ya kan ka jubilee ka balabu dah ka balang salon sa ka jubilee jong ka jing dap jong kejing arja absan snam ka jing wan jong uji skulis ya kan ka prothei udah nak dur kupu buat kawan kabangila ban kata bat yui kejing don cungu ha kayu keris kapan sisya kejing bam kawai buat kejing penkemau ya kejing yap kejing mi pat utrai kim day tang gidak kishin nrei gilong kejing sisya kayu keris kadai kejing pen urlong jong jisu ya kejing kular jong u pa unyai sa bat ni hadu bawai no ka pertai